Ndang adong asing di ho. Tung mansai bagas hutanom holongki, holan ho do rambu nasa i. Sada do na hupangido sian ho, unang baen hansit rohangku. Haholongi au, sayangi au, songon au mangkaholongi ho. Tung di dia pe, tung andika pe, holong bintuan, unang be muba. Ai ndang olo au, ndang olo au ito. Holong bintuan, holong sambola. Sai ma holan au ito, na manggohi rohami. Sada do na hupangido sian ho, unang baen hansit rohangku. Haholongi au, sayangi au, songon au mangkaholongi ho. Tung di dia pe, tung andika pe, holong bintuan, unang be muba. Ai ndang olo au, ndang olo au ito. Holong bintuan, holong sambola. Sai ma holan au ito, na manggohi rohami. Tung di dia pe, tung andika pe, holong bintuan, unang be muba. Ai ndang olo au, ndang olo au ito. Holong bintuan, holong sambola. Sai ma holan au ito, na manggohi rohami. Molo boi 1000 taon, sai rap hita maduma. Molo boi 1000 taon, sai rap hita maduma. Sarsada ho di rohangki, mangingani pingkiranki, marbungabunga rohangki, alani denggan ni basam. na so jadi muba, naung ho dipangan rohangki. Ingkon rap hita na dua, rap tu dolok manang tu toruan. Tiop ma tanganhon hasian. Sonang do hita na dua. Saleleng ahu rap dohot ho. Hupeop sude denggan ni basam, huboto tu ahu do roham. Na sonang do hita na dua. Diboan hamuna ampang na marisihon juhut na marlaok bota. Harani do di hamuna raja ni boru nami. Boru nami do hamuna, dia palaklakna, dia unokna, dia hatana, dia nidokna, tangkas ma paboa raja ni boru nami. Raja ni hulahula nami. Raja nami, sungkun na uli, sungkun na denggan ma tutu sungkunmu hami di haroro nami mandapothon hamuna hulahula nami. Tangkas naung masibotoan hita raja nami, sendes ni rohanta di angka ari naung salpu. Ala laos sibogan sahali on ma sungkunhononta di anakkonta, borumuna naeng parumaen nami, nami naeng parumaen. Alani do raja nami, raja ni hulahula di haroro nami, laho pasahathon na huboan hami tutu dison nuaeng ampang nami. Asa didok natuatua, marmula do na uli, marmula do na denggan. Jala huboan hami dison sipanganon, jala na las tutu saudara. Laho mangulahon i ma di sibuhabuhai. Di na mamuhai hita di ulaonta di bagasan manogot on, raja nami. Asa dos rohanta laho paborhathon ianakkonta di bagas joro ni Tuhanta laho manjalo pasupasu parbagason. Tusi muse raja nami, simpul annon hita sian bagas joro ni Tuhanta. Las udur ma hita muse laho manjungu gendong manang krisma naung pinarademu santabi raja nami. Alhamdulillah nama. Jadi taon disi ma hami annon raja nami, di na laho pasahathon uhum nami. Adat na gok tu hamuna raja nami. Jadi bagasan manogot on raja nami, na mangulahon sibuhabuhai ma jo hita tu pala tingki on. Asa marmula gabe marmula horas raja nami. Mauliate godang ma di hamu di manogot ni ari on. tugas nami i ma marhitehon juhut na marsaudara. Di boaboamuna raja ni amangboru nami, di na marsahathon sipanganon sibuhabuhai tu hamuna, tu hami hulahulamuna marga Tampubolon. Mauliate godang ma di hamu amangboru nami, sai anggiat ma antong manumpak hamaso Amanta na martua Debata. Alani i, asa tiar panggabean tiar parhorasan tu laos taon, tu Amanta na martua Debata di hita na marhulahula marboru na marianak. Taho ma tutu i di hata ni amangboru i, asa anggiat tiar na uli tiar na denggan, tiar ulaonta on sian na mamungka sahat tu na mangujungi ulaonta, mulai di ari on sahat tu na simpul ulaonta i. Amangboru, asa anggiat mardalan i ma tudutudu ni sipanganon, i ma sipanganon sibuhabuhai. Las do roha nami disi. Alai ro hami angka amangboru, hami angka hulahulamu, asa anggiat antong pasahat hamu ma, na pola ni hamu ma hami di hamu amangboru nami, asa ro hamuna pasahathon i ma sipanganon sibuhabuhai. Tiar na hurang mauliate tu raja i, asa anggiat boan hamu hami di tangiangmu, asa tiar tong ni tulang nangkin asa tiar ulaonta i ma sipanganon sahat tu na simpul. Sai laho pasahat na gok hami annon tu hamuna raja ni hulahula nami. Nang pe raja nami tu dia, raja i. Mauliate, dison nunga hujalo hami. Tiar ma panggabean tiar parhorasan tu jolo so tumpahon ni Amanta na martua Debata di hita na marhulahula marboru na marianakhon. Napuran mauliate, mauliate ma antong tu Amanta na martua Debata, asa anggiat digomgomi ulaonta on. Disahaphon Debata tangiang na pangidoanta, asa tongtong di bagasan las ni roha hita mangulahon angka ulaonta. I ma demban sirara uruk, asa anggiat ma antong di ulaonta di manogot ni ari on, asa dakdanak na maruhutuhut, natuatua sude marlas ni roha. Alani i di hamu amangboru nami, asa anggiat marhitehite naung hujalo hami napuran tiar dohot pinggan na hot di hundulanna, asa anggiat ma antong hot ma panggabean parhorasan di hita saluhutna. Lumobi di hamu amangboru nami di angka na marhahamaranggi, antong dohonon nami ma, tampulan ni sibaganding ma na di atas na pangiringan. Horas ma hamu saluhutna amangboru nami na marhahamaranggi. Jagar ma antong nang marsipairingiringan. Asa pangkat hotang inna baen siorsior ni anduri. Tu dia pe hela nami dohot boru nami mangalangka, tusi ma antong dapotan parsaulian. Sahat solu, sahat ma tu sampean. Nunga sahat hujalo hami pinggan na hot di hundulan marisihon napuran tiar, anggiat ma antong di ulaonta di manogot ni ari. Sahat ma hamu, horas jala gabe. Horas, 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 horas ma hamu amangboru. Jadi ma sahaton na raja nami. Hamu. Saluhutna ma hamu na umpandohon hami. Dison ro hami raja ni pamoruonmu, angka tulang, pasahathon indahan las. Las ma ra di badanmu nang tondimu. Dohot juhut na marsaudara, songon dalanta martangiang tu Amanta Debata, songon sipanganon sibuhabuhai, mamuhai na uli, mamuhai na denggan ma di partondongonta, di partuturanta di bagasan manogot on sahat tu angka ari na mangihut. Tung songon i pe raja nami, so sadia na tarpasahat hami, ndang na marholit hami raja nami, ndang na martois tong hami. Molo tung marholit hami raja nami, anggiat ma laon na hinoli tingki na ro, boi muse dumenggan sian on baenon nami laho pasangap hamuna raja ni hulahula nami. Songon nidok ni hata ni natuatua ma dohonon nami angka tulang, asa bagot na marhalto tangkas niagatan di robean. Horas ma hamu saluhutna hulahula nami na manganhon sipanganon na sadia. Hipas ma hami anakkonmuna borumu. Jala gandana ma di hami borumuna mangalean. Boti ma raja nami hulahula. Ia, salah kamu, salah kamu. Kurang merah. Na amangboru nami marga Manalu. Dok songon i di hamu namboru nami, iboto nami, bere nami, lumobi di hamuna na laho hela nami. Di manogot ni ari on ro hami pasahathon tengke sitiotio. I ma di ulaonta sijombas tingki on, na pasahathon sibuhabuhai hamuna tu hami hulahulamuna. Hami pe antong pasahaton nami ma dengke sitio tu hamuna saluhutna di angka raja ni amangboru nami. Asa anggiat antong lam tu tio na tu jolo son. tahoanmuna. Aek na tio. Lam jujurna, nang di angka pansamotan ro di hamuna saluhutna. Raja ni amangboru nami, asa anggiat tong marhite ulaonta di manogot ni ari on. Asa ro nai ma tong di hamuna. Amangboru nami. Sititi na sisompahon, lombung na sitinuma. Tung songon i pe sitio-tio na pasahat hami tu hamuna di manogot ni ari on. Sai las ma rohamuna, Jahowa ma na mamasu-masu. Alani i amangboru nami. Annon pasahaton nami dope di hamuna. I ma dengke na marhadohoan i di pogu ni alaman nami. Alani i, sahat-sahat ni solu ma tutu, sahat ma tu sampean. Nunga be hupasahat hami dengke sitio-tio di hamuna di manogot ni ari on. Sahat ma hamu, horas jala gabe. Emma tutu. Tudosan bunga na mangerbangi, malos marurus jala manilu do i hape. Salpu do i songon halilu haulion i. Soripada na mangkabiari Tuhan, i do na umuli na dumenggan. Gomos ni tangiang na ipasaut sangkapta i. Manganju ahu inang ni gellengku, pos roham siadopan. Hot do ho di rohangki saleleng ni ngolungki. Marhohos haringgason gontingmi, manghobasi na ringkot i. Satahi saoloan hita mangulahon na uli i. Girgir ma hita marsibasabasa, asa manumpa pasupasu ni Tuhan. Marbisuk ma angka gellengta, marholong roha siolo i poda. Sahat ma hita saur matua diramoti Tuhan i. Soripada na mangkabiari Tuhan, i do na umuli na dumenggan. Gomos ni tangiang na ipasaut sangkapta i. hami jumolo uras saluhut angka dosa pangalaosion nami, asa tama hami haboran ni angka hasuhuton. Mauliate roha nami di Ho. Holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sihophop siboru hami. Mauliate roha nami. Amin. Betapa hatiku. Jalan, jalan, jalan. Unang marisa. Halo. Dadah. Pasupasu na sian Tuhan i di haroromuna nuaeng, tangkas ma paboa hamuna. Amang pastor nami, dison ro do hami mamboan napuran tiar, dalan ni somba nami, na mangido pasahathon pangidoan tu Amanta Debata marhite hamu malim nami. Mauliate ma amang. Nunga hujalo hami napuran tiarmuna on. Asa dia do langkatna, dia do unokna, dia ma hatana, dia ma na didokna, denggan ma pabotohon hamuna. Debata tu anakkon nami na naeng mardongan saripe on. Gabe jala horas, tangkas ma tutu ulaon. Naeng manjalo pasupasu pardongan saripeon do anak dohot boru ni huria i, anggiat gabe ripe na daulat nasida. Saonari taudorhon ma anak dohot boruta on, asa Sianjur Mulamula, Sianjur Mulatompa, parsirangan ni aek, pardomuan ni hosa. Debata do na mamungka, asa martua hita jolma. Udur ma hita tu gereja, Kristus ma mangulahon ulaonta. sian Debata, mamasumasu ripe na ibahen roha. Saonari taingot ma pardigionta. Ai marhite pardigion, mangulak tubu do hita tu ngolu na imbaru, songon anak dohot boru di bagasan Kristus. Mardongan roha mauliate, rap ma hita mangkilalahon pasupasu naung tajalo, asa tongtong tubu hita di bagasan na marsihaholongan. Ale Debata Amanami, uju pardigion ni Jesus Anakmu di Aek Jordan, dipataridahon Ho do tu portibi on holong ni ruasmu songon na marsaripeon. Hupuji jala oloanmu na tarpilih. Hupuji jala hurohani ma mauliate tu Ho. Ale Tondi Porbadia, hagogoon ni Ama dohot Anak, bahen ma sadari on di bagasan diri ni Suprino Manalu dohot si Imelda Resita boru Tampubolon, marsinondang hamuliaon ni huriam na badia i. Ale Debata na sinargogo, Ho do mula dohot mual ni hangogoon. Nunga mangulak tubu hami di bagasan aek pardigion marhite hagogoon ni Tondi Porbadia. Pangolu ma basabasa ni pardigion i di bagasan dirinami. Jala lehon ma tu Suprino Manalu dohot si Imelda Resita boru Tampubolon roha na pantas dohot haporseaon na togu, asa tung diparbadia di bagasan na sada, dijalo nasida pasupasu pardongansaripeon, i ma dalan na imbaru tu habadiaon nasida marhite Kristus. Pasahatonta sian Injil na badia mangihuthon Matius. Hamuliamuliaan di Ho ale Tuhan. Di sada tingki, ro ma angka Parise mangunjungi Jesus, ninna nasida do: Beha, na jadi do sirangkonon ni baoa jolmana asal adong halani? Alai ninna Jesus ma mangalusi nasida: Ndang dung dijaha hamu do? Sian mulana i do ditompa panompa i nasida baoa dohot boruboru. Ai didok: Dibahen i tadingkonon ni baoa do amana dohot inana, laho patupahon dirina tu dongan saripe. Gabe sada daging do nasida na dua. Asa ndada dua be nasida, tung sada daging. On pe naung pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Hata ni Tuhan. Silakan. Orang tua di pengantin, keluarga, na marlas roha, na hinaholongan di bagasan Kristus. Tangkas taboto sude do hita mamulai ngolunta on sian keluarga. Sude do hita masiajar. Taringot angka na porlu di hita jolma sian keluarga. Alani i keluarga sai arga. Angka na ummarga di hita i ma keluarga. Inarga ni keluarga i dipataridahon marhite na mamungka rumah tangga. Asa boi hita marlas roha di ari na uli, ari na denggan. Anak boru, boru. Nga didalani nasida angka tahapan songon na pinangido ni parajaan, songon na pinangido ni huria. Gabe marlas roha ma hita sadari on. Ala ndang adong na mangambat langka nasida laho pabotohon keputusan naung binoan sian roha na tulus jala na bulus. Dipabotohon tu hita saluhutna marhite sakramen pardongansaripeon. Hamu angka damang dainang, hamu sude angka dongan. Ala tamulai ngolunta sian keluarga, masiajar do hita sian keluarga. Alani keluarga sikola. Keluarga na gabe sikola hamu. Jala na gabe guru di tonga-tonga ni keluarga i ma orang tua, suami istri. Suami istri na gabe guru na tumangkas di tonga ni keluarga. Laho mangajari angka na porlu na ingkon dipangolu di bagasan pelayanan ni jolma manusia. Suami istri na gabe guru. Ingkon dipargogohon hata na hinahatahon nasida marhite na niulahon nasida. Asa sada na niajar dohot na niulahon. Jadi pengantin Suprino dohot Julieta, marhite ulaon na badia sada dua. Dijalo hamu na tuat. Tongtong. Na gabe guru na tumangkas di tonga-tonga ni keluarga. Asa gabe guru na tumangkas. Sude na niajarhonmuna ingkon dipangido. Asa gabe teladan di bagasan keluarga. Jadi hita na porsea tutu, keluarga i ma bagas panggabean. Na tagoari huria na metmet. Molo huria na gabe partogi di tonga ni huria na metmet, na gabe malim di tonga ni keluarga na metmet, i ma suami istri. Suami istri na gabe malim. Laho pasahathon silua ni keluarga tutu. Laho manjaga habalion ni huria, huria ni keluarga. Jadi Suprino dohot Imelda, dijalo hamu do toho nang sadari on gabe malim di tonga ni keluarga. Gabe guru na tumangkas, gabe malim di tonga ni keluarga. Marhite tohonan na jinalomuna, hamu na dua laho pajongjong keluarga, keluarga na maduma saleleng na olo. Hamu sude angka dongan, hata ni Debata di bagasan pesta sadari on laho pabotohon tu hita saluhutna habadiaon ni keluarga. Karena Debata na mamungka ngolu ni keluarga. Debata do na maminit, manjou jala maminit angka na hinaholongan. Jala Debata do na pasadahon angka na hinaholongan marhite sakramen pardongansaripeon. Alani i ra mandok, hinaholongan ni keluarga ingkon dipataridahon marhite harani ni roha laho mangulahon padan pardongansaripeon. Padan pardongansaripeon na gabe dalan di keluarga. Laho tu tujuan ni keluarga, i ma keluarga na maduma. Alani i hamu Suprino dohot Imelda, padan na pinapadanmuna di bagasan sadari on na gabe dalan di hamu na dua laho pangoluhon holong na gabe ojahan di kesepakatanmuna laho pajongjong keluarga. Alani i ingkon rade rohamuna maninggalhon angka na mangambati langkamuna laho tu tujuan ni keluarga, i ma keluarga na maduma. Keputusan na binuat laho tu keluarga. Sedalan dohot keputusan ingkon rade rohamuna maninggalhon angka na mangambati tujuan keluarga, i ma keluarga na maduma saleleng na olo. Siala na pinabotohon marhite hata ni Debata, tinggalhon hamu ma na tua-tua jala pasadahon dirimuna dohot dongan saripe. On ma sada na ummarga na ingkon tininggalhon. Pasadahon dirimuna dohot dongan saripe gabe sada. Asa sahat tu tujuan, i ma keluarga na maduma sadari on. Jesus Kristus di bagasan barita na uli laho pabotohon tu hita saluhutna habadiaon ni Tuhan. Mangalusi sungkun-sungkun ni angka halak Farisi. Songon dia boi do sahalak suami pasirahon istri? Dialusi Jesus. Ndang dijaha hamu sian ula. Diarahon Jesus asa ula tu na parjolo. Ala Debata do na mamungka ngolu ni keluarga. Debata do na mamillit angka na hinaholongan. Debata do na pasada nasida marhite sakramen pardomuan. Alani ndang adong jolma na manuaso laho pasirahon hasadaon na pasada Debata. Jala dipataridaghon Jesus suami dohot istri sederajat. Suami dohot istri sederajat. Ndang suami na berhak tu istri laho pasirahon istrina. Molo tajaha barita na uli on selanjutna, dapot ma hita dipabotohon Jesus martapa suami dohot istri. Jadi hamu sude angka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus. Jala tangkas taboto hamu angka damang dainang. Sude do suami, sude do istri. Ndang adong na sempurna. Jala songon dia binahen asa na so sempurna di bagasan diri suami dohot istri, ndang na mangambati langka nasida laho tu tujuan i, i ma keluarga na maduma. Aha do bahenonta? Taringot so sempurna suami dohot istri. Na ingkon binahen hamu angka damang dainang, marsiampunan. Di tonga ni keluarga ingkon tapangoluhon semangat na marsiampunan suami dohot istri. Ala naung gabe sada. Alani ingkon rade rohanta marsiampunan. Asa saut ma tujuan ni keluarga. Jala hamu sude angka dongan. Jesus Kristus Sipalua nga dipataridahon holong ni rohana mida hita na hinaholongan. Dipasahat Jesus dirina asa malua hita sian hagogoon. Dijalo Jesus hita on mate tarsilang asa malua ma hita na hinaholongan. Holong ni roha ni Kristus mida huria i dibuat tu bagasan holong ni roha suami istri. Asa suami dohot istri mambahen songon na binahen ni Kristus i. Rade manjalo sitaonon asa malua na hinaholongan. Jala suami dohot istri di bagasan pardalanan ni keluarga dohot hita saluhut, ingkon tongtong tatiop salib ni Tuhan. Salib ni Tuhan i laho pabotohon holong ni roha mida hita na hinaholongan. Ala di bagasan hami ni ngolu, lumobi ma di bagasan situasi na sulit di tonga ni keluarga, ingkon taida ma silang ni Tuhanta Jesus Kristus asa mambuka roha dohot pikiran laho paluahon dirita sian angka parmahan na ro di bagasan keluarga. Jadi hamu sude angka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus, anggiat ma hata ni Debata di bagasan pesta. Debata na so marbatas. Dipataridahon tu hita saluhutna. Dipasahat tu hita na hinaholongan sude na tinompa. Dung ditilik sude na tinompa na denggan situtu dipasahat. Alani i ingkon di bagasan roha na ias jala burus, tajalo na pinasahat ni Debata i, jala tajaga. Asa naung denggan na binahen ni Debata i, tongtong do denggan, na gabe dalan pasupasu di hita di bagasan dalan ni ngolu. Alani i di hamu Suprino dohot Imelda. Jalo ma na denggan, naung denggan situtu na binahen ni Debata, jala jaga hamu ma naung denggan, asa gabe dalan pasupasu di hamu na dua, saleleng hamu mangolu di bagasan